Io, sa live. Okay. Okay, ni bula, ni bula vinaka na lewe ni veimatavuvale o ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka yani vakalevu vei kemuni taucoko sara ena nomuni sema tiko mai ena bogi kei na mosi ena siga vinaka nikua. Vakabula sara tiko vei kemuni na sema tiko mai ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Dou bula vinaka na sema tiko mai Australia, mai Niusiladi, vaka tale ga kina mai Igiladi, kei kemudou na sema tiko mai na tokalau e loma, dou bula vinaka tale ga na sema tiko mai Japani, Master Le, bula, bula vinaka Master, vei kemudou tale ga na veiwekani o ni sema tiko mai Amerika. Vakavinavinakataka tiko yani na nomuni sema tiko mai na ituvatuva ni porokaramu ena yakavi vinaka nikua na Siga Vakarauwai, na ika30 ni siga ni vula o Okotova, e. Marautaki sara vakalevu na nomuni sema tiko mai, na nomuni veisureti ena vuku ni veitalanoa kei na lagasere ena mai caka tiko ena yakavi vinaka nikua. Oqo na bogi kei na mosi, e sa mai marautaki tiko kina kena sa mai cava na veiqaravi ena vula oqo, na vula o Okotova, ena nodra mai veiwasei tiko na veituraga, marama, cauravou, na goneyalewa, o ira na Takoa na Lavo, ena vuku ni veicavuisausau eso e mai rogo tiko na domodra ena veitalanoa ena ivatavata oqo na Talanoa with Doctor T. Keimami marautaka sara vakalevu na nodratou mai tiko voli oqo ratou na matasere na Matauca Brothers. Na qai sureti iratou me ratou na qai dui vakamacalataki iratou ni oti oqo. Ia na dua mada na nodratou sere me ratou vakabula vei keda kece sara. Ni bula, ni bula vinaka, bula nakua vei kemuni kece na Takoa na Lavo. Bula nakua, bula nakua daku. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara na sere rogorogo nakua, sa mai tekivuna na noda bogi nikua, na kena yaca tiko ni bogi nikua na bogi kei na mosi. Ni bula, ni bula nakua, na sema tiko mai na veiyasai vuravura, bula nakua tinai Hazel, vei kemudou kece na Takona Lavonu sema tiko mai Australia, vinaka, vinaka vakalevu sara mai Niusiladi, dou bula nakua Daku Vilive, Leba, Manako, Manako vakalevu sara na nomuni sema tiko mai. Veitokoni vei iratou na matasere, eratou mai love toka na gauna nikua. Tiko tale na kerekere kei na veitokoni vei kemuni na sema tiko mai ena vuku ni fakawela. Tiko tale ga na keresere. Kevaka nu kera mai dua na sere, ke rawa ni soli tale ga mai dua na sede, ena veitokoni sara vakalevu na nodratou sasaga na matasere qo, na Matauca Brothers, ena gauna nikua. Na sureti Master Ratu Manasa me na gole mada mai me keirau mai veilaquaki, me mai vakabula mada vei kemuni na sarasara tiko mai ena gauna nikua, me mai vakamacalataka mada na bibi ni nodratou isoqosoqo qo kei na nodratou sasaga tiko vakacauravou ena vuku ni nona mai veiqaravi. Bula nakua Daku. Bula Daku. Vinaka vakalevu na veinanumi tu mai. Tou sasaga. Me veisureti ga na yavi au na vula sa oti. Me vakanananu tale vei koya na gauna ni siga nikua. Ko au reke namaki vakadua ni na mai dua tale na vula ni sureti. Na mata mai vula tou sa mai veitalanoa tiko qo. Ko ni vakanananu tiko vei koya, vei kemudrau vakarua na lavo. Tiki ni gauna tale qo. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Daku. Io, vei kora na sarasara tiko mai, au kila e valu vei kora era na warai ni kila ni o koya o tiko tale na nomu itavi vakaqasenivuli. Rawa ni o vakamacalataka mada na koronivuli cava o qasenivuli tiko ia ena gauna qo. Oi, vinaka Daku, taumada au na vakabula tu vei kora taucoko na vakarorogo tiko mai. Taucoko mai Koro, taucoko mai vavalagi. Taucoko na tu ya se Suva, se Viti. Keda vei tu ya, veivakabula tu ya vei kemuni taucoko na Takona Lavo, na vakarorogo tiko mai na gauna ni siga. Taumada au na vakamacalataki au vakalekaleka sara. Ni kemuni na se warai levu na ko tiko. Na yacaqu na o Ratu Manasa Yavala, Rocaqi Daveta, Tui Maisala. Au cavutu mai na koro vakaturaga o Narukunibua, tikina Namosi, yasana Namosi. Noqu koro na Nivasu, Vasu i Sigatoka. Rau veivolekati tu na ka na noqu koro. E 10 na miniti na taubale. Bale au vosu na e, ko i Namosi, au vosu na e Namosi. Au tiko vuli mai Namosi, Namosi Primary. Vuli mai kalasi dua, vakacabe na kalasi ono. Au tekivu noqu vuli tu na secondary. Form 1 kina Form 6. Au vuli tiko na e Namosi Secondary. Se na vuli se primary mai na secondary. Se au mani tu noqu itukutuku vakavuli e Suva. Se mani veisau tale na lomaqu, e vakatekivutaki e Namosi na 2012. Na vocational school. Vakatekivutaki e Namosi. Sa ma qai veisau na lomaqu mo sa ma ni vuli na e warai ke dua na ka ke mo sa mia me isevu ni vuli. Isevu ni vuli torocake na mosi. E warai saumia na curucuru. Gona so mo qai veisau na lomaqu mo so mo curu mai mada ra na vuli nai, na yabaki rua. Ni were so me dua na koa. Gona o tu tale tu na noqu wasau mo na se we. Tu mada mo na vakamacalataki tu noqu sati. E vale keitou lewe walu taucoko na gone. Lewe walu taucoko. Ro tou o Lei, ro se bula vata rua tiko qoi. Na cai noqu tubutubu turaga na o Ratu Iosefa Yavala. Na cai noqu tubutubu marama o Luisa Domitila. O tubutubu marama e marama ni Nasigatoka. O koya na rau mai veisusu walu na gone. O yau na katolu ni gone vei na matavuvale. Koya na mai toso kaba noqu vuli nai, sa ma va form one oti. Koya ulumatua o Ratu Ioane. Gona sa ma form one oti ke koya sa ma ratou isevu tale ni vocational e koronivuli. Sevu ni vocational, ko sa mani sevutaki ena vuli torocake. A oti na form one sa mani bau tale tu na noqu gagadre mo na tomani koya tale ga, mo na muri koya tale ga. Totoka tiko na ni rau kalasi, rau na dabeca mai vana secondary, form one kei na form six. Rau cabe vata rua na vana form six. Sa. Koya ne o koya tiko ni duidui na tuvatuva ni Kalou vei keda. Dina sara. Duidui na tuvatuva. Na veiyabaki kece na duidui tiko na tuvatuva e solia na Kalou vei keda. Dina sara. Koya ne vakaveisau na lomaqu vana noqu oti na form one. Mo ni vakalabota na vocational. Ori so me na curucuru rua na yabaki. So mani vakataria na kena ivola. Mada yada e feni taucoko tiko. Koya ne sa ma kau voleka na vuli ena koro. Sa mani vakayagataki ia. Sa ma e feni tiko e Suva, ma e feni ne ma koya na koro. Koya ne ma tu noqu gagadre na mo sa vakarukuti tale me rua na yabaki. Oti na rua na yabaki nai, au sa mani warai yalo vane na noqu tuvatuva. Na kwati me vakatoso tale e Suva. Au se kaba tale na veika kece ne sa ma rawati rawa mai. Pasi mai na form six. Pasi na form six, au sa ma tu noqu tuvatuva mo sa vuli, mo sa boya vana vuli torocake e Suva, na university. Sa mani warai ma boya na vuli nai, sa mani vakacabe koso tale na koro. Tekivu tale tiko mai na koro. Bale noqu primary, secondary, na vuli torocake, tekivu kece na mai na koro. Sa, vinaka, vinaka. Koya sa mani vakaoti na vocational, vakatara kena ivola. Sa mani va noqu vakasama mo sa vakatosoya tale e feni, sa ma bula. 2014. Mai tara ia na koso vaka tiko na. Mai caka noqu trade diploma in building ke. Se au mani bau bale tu e Nadi, caka noqu practical tu e Nadi, ono na vula. Sa mani oti na unit, sa vo sara tu na e dua na unit. Cakacaka valana tu mai Nadi. Ono tu mai na vula i Nadi. Au e dua na rau, cakacaka tu mai na hotel. Tolu na vula va na e dua na rau, oti au va tolu na vula e Natadola. Oti e Natadola, au sa mani oti noqu ono na vula. Sa mani vaqasaqasa na cakacaka, ni me leca na ono na vula ne me sa ma oti mai na gauna ni practical. Sa mani vatosoya tale tu ya, sa vaveitauri na ilavo. Ena sa mani va vica tale na vula na nodratou ofisi e Namaka. Dua na kabani ko i valagi. So na i sa mani vata labati na 2016. 2016 na i sa ma qai mai Savati ena noqu lesoni vo tiko e FNU. E sa mai bula. Ni lesu tale mai, sa mani vaitomani tale vuli. O se vuli tiko na, e sa mai bula. Sa mai baleta ni kena vakatarai mai na ilavo, sa vakagasagasa kena tarai na ilavo. Sa vaka e oti mai na vakasama dei ni vuli. Koya na sa mani vakacara, private job toka i Suva. Vakacaka wavoki toka i Suva. Tara vale. Waraki qiri toka na vale. Takai koya qase. Matua, Ratu Wani. Ru cakacaka wavoki toka i Suva, oti keirau cakacaka sara toka e Lotu. Vodo na hot bread e Lotu, se qai tara vou. Ni sa vakalabaita na 2000, sa vakamoni yabaki tiko na 2016. Keirau cakacaka toka na sa mani, keirau veitalanoataka toka na mai Lotu. Moto na cakacaka. Keirau vakarau tevu, keirau vakatovolei, rau dara na dara lako na ministry. Vana ni vola marau toka mai. Io, ulumatua, o koya qase, koya e oti mai na nona vuli lai, vakatomani tale TPF. Na rere. Oti keirau qai mai matara mai kena ivola, certificate. Keirau mai ia vata toka e Lotu. Sinai e dua na galo siga ni keirau sa mani pasara, dau vakarumutaka tu e dua na ivola vaka na ministry. Bau ga na va dua tu na dua kalougata vai. Keirau vakarumutaka na nikua. Ni ka mo keirau qai vakacakacaka tale. Time ba tiko na mo keirau qiri tale mai vanua. Anjina. Isa. Keirau pasara, mai biu sara na itiki vaqo. Biu sara na itiki, o koya me kua dua tale e dua e kila. Na koro te dua me dara e vale me kila. Isa. Ma keirau bau sara, ma tukuni sara vanua ofisi, kena gauna totolo taudua mo drau tiko vanua ofisi gauna. Ma biu sara, ma rai tiko mo boso ni cakacaka. Kena cakacaka sa ma keirau boya, ma keirau vakara ni resign. Rumutaki ya na cakacaka mata. Isa. Keirau koya na dua tale na vanua keirau sa ma ciqomi mai ya. Ma keirau bau sara, vaveisau qori tale si. Vale na veisau, ma keirau dua sara vodo vanua ofisi. Na tou kwaco ni mana ofisi na ivola na maci kemudrau i na pakete na mudrau kani vakavuli. Rau kote a vili na ofisi. Vakacabe a vanua ofisi. Sa ma volai sara tu mai na lisi taucoko ni koronivuli e lala tu. Wow. Ina gauna keirau qiri tu mai, rau na tamai na marau e tarai keirau na gauna. Na vale keirau cakacaka tiko ya. Io, na kani vakatovola. Ko kwaco na kani vakatovola. Dina sara. Io, na gauna sa ma qai vakatukuni a vanua ofisi, ni sa ma dusi sara vei keirau na lisi ni koronivuli. Koronivuli qo me bau ia o koya qo i ulumatua, koronivuli qo me bau ia o yau. Na e vaka keirau sa veisau tale rau vakasama. Sa ma qai vakamu mai na liu voro vale. Gona keirau sa mai kila ya, sa ma kwaci na vakatovola keirau cakava ne. Keirau vakwaci. Totoka na sasaga. Io. Keitou le tolu na gone na koro. Keitou apply vata kei Maurice. Vakarorogo tiko mai Australia qo. Sa. Keitou le tolu, keitou vakarorogo kece vani tu i vola. Sa ma qai koya me kua ni dua tale kila. Sa ma veivakalougatataki sara sa bau mai. Totoka. Qai boya na i na siga tiko na sa ma tukuna vei au. Ia qori tale qai digitaki vei au daru koronivuli laba. Mo vativu mai ya. Ia au sa ma kwaci qo mo na vabibi vei au daru koronivuli vana na koro, dau ni koro levu. Mo vativu ra mai ya. Then mo se mai vuli qase vuli mada ra mo. Vuli mada ra na pa na vatu mada ra me liu daru ka dredre. Vana sa ma vakacabe keitou na vakasama ne vana loma ni ofisi. Sa vakatukuni vei au na nomu koronivuli sara o Marist Brothers High School. Ni sa mo qai vakasamataki se rogo yani. Na tamani talo levu. Na tagone kece. Sa ma na boni siga ne oro ko moce. Sa. Noqu va practice taki tu, noqu va tu mai liu. Sa na qai virai ena English me na koro. Qai virai o, pa kece ne, o qai vakabunu levu taki tamata ni siga ni. E, ai, sa vinaka Tako. Sa mani vakamacala vaqo ena koronivuli levu qoi, dui kaikai ra volia. Dina sara. Valagi, ko China. E Solomoni. E. Io. Mo na qai vakaviria vaqo e tiko ko. Ia Daku, dua ga noqu taro, vakacava mada na kena sema mai na nomu caka vuli tiko vei iratou na nomu matasere. Dua na ka au raica tiko na taledi e tiko vei Koko. Ia, au kila ni levu ra vakarogo tiko mai qoi, sa levu sara tiko ra vakabula tiko mai, dou bula, dou bula mai Australia. Ia, nu wawa tiko, na qai laga na sere. Vakalekaleka ga Daku. Vakamacalataka mada o ratou na nomu matasere, na Matauca Brothers. Ke o rawa ni vakamacalataki iratou, oti na e dua sara mai na sere wacece. Sa levu mai iratou na marama mataqali, ratou sa sema mai qoi. Ko ra na marama ni Tailevu ra sa wawa tu. Vinaka vakalevu Daku. Vinaka, vinaka Daku. Io, na yacaqu na sa vakamacalataka toka e liu, ia. O ratou na dabe tiko Daku. Keitou mataveitacini tiko na. Isa. O veitacini tiko, keitou veiluveni tiko. Na. Koya qo dabe toka sa qo matau qoi. Qoi tu na koro. O noqu valada qoi. O Lasaro, o Bule Kalou. O koya dabe tiko qoi. O Ratu Sikausa. O koya na qase vei Toto, vei na qase. Na luvena qoi. Rau veitacini kei koya dabe tiko Daku. Rau veiyacani tiko. O rau vei ratou, rau cagi Daveta. Keitou mataveitacini tiko na o valada qo e dabe tiko Daku. Na matasere qo e, koya na ni lagalaga sere tu mai na koro. Se koya lada, sa bau tu lagasere. E keitou raica la, e kau mai vei iratou, tou te orai. Ko lagasere tou te orai. Orai, vaka vei iratou beka mai na siga toka qoi. O kila o ratou teitei. E kamica, kamica toka na domo mai na siga toka. So, totoka, totoka. Ia, vakalekaleka sara vei koya ra vakarogo tiko mai. Na cava mada e dua na nomudou tatadra ena vuku ni nomudou mai lagasere nikua, vakanakonako vei Lavo, Tamai Rokobati na nona veisureti vei kemudou, vei kemudou na vakarogo tiko mai. Kerei vakalevu mo ni fakavela mai ena vuku ni nodratou sasaga tiko na turaga, veitamani, veitacini eratou tiko qoi. Ena biu ya na Vodafone, na vanua ni vakota mai ya na M-PAiSA, na Digicel, e valu tale tiko ga qo ena nodratou baqe na BSP kei na Westpac. Vakamacalataka mada Daku, vakalekaleka vei koya na sarasara tiko mai na nodra cau ena veivuke vakacava vei kemudou. Na Daku. Koya na, io, koya sa mai veisureti o Tutua. Sa mai qai vakasamataki iratou na gone vale. Koya na lagalaga sere caka tu mai na koro. Ma, io, se bera ni veisureti o Tutua, ma tu makawa na gagadre ni me tekivutaki dua neitou mataqiriqiri mai na koro e vale, vale madara. Ia gone sa mai tekivu voli yani qiriqiri livaliva tiko ya na bisikita, na voli tale yani livaliva. Sa mai tiko vei au na sasaga ni veitauyavutaka dua na matasere e vale. Koya ni sa mai veisureti o Tutua, sa mai qai mai sureti iratou na gone vale, ko Tobau. Sa mai koya sara na vanua qo sa mai na vakatekivu ya na nodatou sa. Sa mai ratou na vakamaketaki keitou ya. Io, rogo rawa na domo, nodatou taledi. Ra vakua rawa ya na matanalevu na nodatou saga. Koya ne, koya na vu ni neitou saga qo. Tekivu na mai na koro. Io, au curu vei tou mada na mataqiriqiri. Na siga vou, gauna se vuli tiko ya. Na matasere Vanua Levu. Koya ne, qai vakauqeti au vakalevu, noqu vakabauta na koro, vakareki tiko na sigidri ga tiko na koro. Qori dua na ilavo e keitou tara ni oti na sigidri. Koya ne sa mani veisureti o Tutua, sa mai koya qo, sa mai koya sara tikitiki ni totoso. Na vakatarai voli ya na qiriqiri. Leqa tiko va ni qiriqiri. Dina sara. Mada vakalivaliva. Gona qo sa mai na livaliva na qiriqiri caka tiko na gona. Naka. Ia, mai keitou mai ratou bobale tiko mai na koro ratou na valada. Koya. Koya keitou mai dabe tiko yani nikua. Keitou sa mai tekivutaka tiko yani neitou sasaga nikua. Ni kemunu kece na sarasara tiko mai. Naka. Koya na yavu neitou mai dabe tiko nikua me mai rakabe yani neitou kila vakaqiriqiri. Vinaka. Tou na mai veisureti raraba tu ya vei kemuni na gauna ni siga nikua. Na vu ni neitou, na inaki levu na neitou mai dabe na siga nikua. Koya na keitou mai, na koya me vakatorocaketaki neitou ya toka ni qiriqiri. Vakalevuleva, koya na daku. Vinaka, vinaka vakalevu sara daku. Vei kemuni na vakarogo tiko mai sa na biu tiko ya na M-PAiSA, na veimatailalai taucoko ni Fakawela. Au kila na gauna qoi, au kila sa ra wawa sara tu ga na sarasara tu mai qo e daku. Me sa na tamela mada na nomudou qita, me sa tekivu na nomudou lagasere. Se vakacava daku? Donu daku. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara daku. Vinaka, mudou, mudou, mudou. Vakabula sara tiko vei kemudou mai Australia, vei kemudou na sema tiko mai Niusiladi, ke valu eso na sere nu na kwate me ratou laga, dedication line is open. Sa tekivu sara na qo e valu na sere e makawa, valu tale na sere vovou e ratou na tavoca tiko nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Bogi kei na mosi. Isa, vinaka, vinaka, vinaka. Ni bula, ni bula. Vei kemudou na sema tiko mai Niusiladi, tamai Jerry, manako, manako vakalevu na sema tiko mai, vei kemudou tale ga na sema tiko mai Melevani, Revaqu Siteri tu mai Sala, manako, manako vakalevu na sema tiko mai. Vei kemudou na tiko mai Makoi, tinai Melton, Nobula Nako Tako Leba, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudou na Tako na Lavo. o ni sema tiko mai ena gauna nikua. Qo na bou ni veivakamarautaki, na bogi kei na mosi. Sere qo e sa mavote vakabibi vei kemudou kece na tiko mai Niusiladi, na kece na Takona Lavo. Iko ko tala daku. Sa na laba de aka daku. I Igiladi, i Tukana, i Roto mai Tukana, Ato mai Tukana mai Igiladi. Kemudou mai Australia, mavote tu kemudou na sere qo. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu Tome Rokobati na lagasere. Ia, totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudou na Takona Lavo na nomudou mai lagasere tiko nikua. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, se levu, levu tale tiko na sere eratou vakarautaka tiko mai na Matauca Brothers ena gole nikua, eratou levu eratou cavutu tiko mai na koro vakaturaga o Narukunibua. Narukunibua. Vei kemuni na sa lesu oti mai Namosi, na koro Narukunibua, e sema sara toka ga ena gaunisala koya gole sobu, koya gole vakawaivaka, ko qo me toka sara ga me sa tekivu me da cabe yani Namosi, e toka sara ga ena bati ni uciwai na Waidina. Levu vei keda eda na raica na koro oqo, da marautaka sara vakalevu ni levu na kena gone era sa tu ena veiyasai vuravura, veiyasai Viti, era gole tu vakacakacaka, levu tale ga vei ira era sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vaka tale ga kina na nodratou isema ena koro ni vasu i Nasigatoka. Vinaka, vinaka vakalevu. Ena koro tale ga o Namosi. Vei kemuni na sema tiko mai, vei kemudou na tiko mai Australia, levu ra sema tiko qo mai Queensland, mai Melbourne, mai Western Australia. Vinaka, vinaka vakalevu na sema mai ena bogi nikua, na bogi ni lagasere, na veivakamarautaki. Ena kena mai marautaki tiko na kena sa mai cava na vula oqo, na vula o Okotova, na vula kei na mosi. Keimami vakavinavinaka sara kina vakalevu vei kemuni kece sara na dau sema tiko mai na ivatavata oqo ena loma ni dua na vula taucoko. Vakayacori qo ena vula kei Kadavu, sa mai tarava oqo na vula kei na mosi, ena vula mai qo eda na gade sara tiko kina i Bua, kei Cakaudrove, Macuata, o Lau, ratou se vo tiko. Ke balebale ratou na vo ni veiyasana oqo, ke tiko tale beka eso na nomu matasere era vinakata mera mai lagasere, ra qai veitaratara mai. Ia na bogi nikua, bogi kei na mosi. Vinaka vakalevu Daku, au na solia tale ga vei kemuni iko ko dua na gauna, ke o via wasa mai dua na ka me baleta na nomudou sere tarava. Au rogoca tale tiko ga ni tiko nomudou ituvatuva mo dou na tavoca e vica beka nomudou sere vou ena gole nikua. Na Daku. Tou nikua, tou na kaya tiko na me keitou mai vakabulabulataka tale vula sere makawa. Sere makawa sa mai biubiu tu. La, ma gauna qo e ma levu beka na laga tu na koro sere vou. Sena sa. Tou na kaya na me keitou na mai vakabulabulataka na sere makawa, io, e tu na neitou sere vou. Tou dau matau tiko na lagataki na koro sere makawa. E ma tu na sere e buli tu me na vakarau, na vole tu me na vakarau vuli tale ya. Io, koya na vu ni tou mai dabe tiko nikua, keitou voleka tiko na neitou ni qiriqiri ni vakatagi. Ni vuke neitou buli sere. Buli sere. Keitou na biu tiko na nikua ena veirua se tolu neitou sere. Sa ma toka. Ena qai ni koya na sa matau yavu tiko na matasere. Na qai mai tau yavu na kena ni gauna sa ma tekivu kina. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Daku. Ke balebale vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na cau kece o ni na solia mai ena yakavi nikua, ena kena tokoni tiko eratou na matasere eratou mai veivakamarautaki tiko nikua, na veivuke sara vakalevu ena voli ni nodratou yaya ni qiriqiri. Sa kerei sara tiko yani vakalevu vei kemuni na sede lalai, o ni rawa ni vakarautaka mai, ke dua mada ga na saqa moli, se rua, se mani lima sara, sa dua na veivuke vakaitamera ena nodratou sasaga na Takona Lavo eratou matataka tiko mai na Matauca Brothers Band ena koro vakaturaga o Narukunibua. Dua tale na ka o via kaya Daku ni se bera ni tomani tale na dua lagasere? Au macalataka na yaca ni neitou matasere. Donu. Matauca. Matauca na yaca ni delana mai toka e Reviti keitou toka ena koro. Delana levu e toka e vakayacani ena matasere. Koya ma yaca ni neitou matasere se qoi. Me vaka nu se bera bokaba na mosi. Ma vakaraitaka toka na kudaku qoi na mate ni koro. na muri ya na Bukavesi. Va sotava vinaka na mata ni koro, ni neitou koro e. Dua na delana levu e ravi toka neitou koro. Koya na yaca ni neitou matasere tiko. Koya au via vakaraitaka tale dua na ka daku na baleta na sere. Taledi ni lagasere. Taledi ni lagasere e tu. Levu mada na veikoro tamata cakacaka nako ra tu. Rau rai vakayagataka nako tu. Koya na vei au vakasoli vakasama qori sara nikua. Keda kece na vakarorogo tiko mai. Tu kece na ituvatuva ni Kalou, duidui na ituvatuva ni Kalou vei keda. Na koya na Kalou mo vakacakacaka. Koya tale na Kalou mo na vakayagataka nomu taledi tiko vei iko. Na rawa ni o vakacakacaka na, oti o buli tiko tale tiko nomu taledi. Dina sara. Da vakataledi taucoko tiko. Koya na vu ni mai vakayagataka tiko nikua. Bau vakatarua tiko. Cakacaka kei. Laba loma ni vale voli. Laba kei. Bau vakatarua tiko. Ma vurevure ni laba vakatarua tiko. Koya na vei vakasoli vakasama tale tiko vei keda na dau lagasere. Vakarorogo tiko mai na siga nikua. Na daku. Vinaka, vinaka vakalevu daku. Ia au kila tale tiko na ni levu tale tiko na yaqona e mata, na delana e Matauca daku. Ia, vakalada daku, maloka, maloka valu. Io, koya na e bau vata rua, bau vata kece tiko. Lagasere, yaqona, na cakacaka. Vinaka. Na mamakutu na vei mai Vunisutu mai vei na koro ni vasu. Bau vata kece tiko. Lagasere. Cola qita seni kei, tara na veni. Tara na mataiva seni kei. Sa vinaka, vinaka vakalevu daku. Dua dina ni vakaraitaki nako, e? Vei keda na vakarorogo tiko mai, dua na ka qo e daku, e dau kilai tani na takona lavo mai na mosi, e? Bau tiko na mukwana, e? Bau tiko na volavola, na veni vaqo, na kuruva e sa na vaqo. Rau bau vata tiko. Vinaka vakalevu. Au tiko a cegu vata rua e vabauti na qita seni kei. Na qita na me kuni cegu na kena boti. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia. Okay, dua tale na sere. Vinaka, vinaka vakalevu daku. Ia, sa vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu na veitokoni tiko. Toso tiko na lagasere, na dua se vo tale tiko, e 2 tale na aua ni lagasere. Ni lose vinaka tiko na nomuni yaqona, toka na ti, buli na parile. Bogi nikua na noda bogi ni rogo sere. Vinaka vakalevu daku. Vinaka vakalevu daku. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Rogorogo nako na nomudou sere. Vei kemuni na vakarogo tiko mai, vinaka vakalevu sara na veitokoni tiko mai. Vei kemudou mai Perth, dou bula nako, kemudou mai Melbourne, mai Queensland, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Totoka, totoka vakaoti na taledi ni buli sere. Qo dua na ka e da marautaka vakalevu na taledi tiko me vaka sa vakamacalataka o daku, Ratu Manasa, o kila ni vuqa vei keda e tu na noda dui taledi, so beka vei keda eda cakacaka tu beka vakamatanitu, da vuniwai beka se qasenivuli se loya, e tu na noda dui taledi, e? Ena lagasere kei na taledi ni vola sere. Da marautaka sara nikua ni na tolu tiko na nodratou sere, ratou na mai tavoca tiko na matasere oqo na Matauca Brothers, ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu vei kemuni na veitokoni tiko mai, kevaka o ni gadreva mo ni cau ena nodratou sasaga, sa biu tiko yani qori na nodratou naba ni telefoni ni M-PAiSA kei na MyCash. Sa biu tiko na naba ni telefoni vei kemuni na sema tiko mai, ni veitokoni mai, vei kemuni na sema tiko mai valagi, ke tu mada ga e vica na dola ena nomuni bausi, ni wasea mai. Da veisolisoli ena yakavi vinaka nikua ni tiko na nodratou sasaga na matasere oqo na Matauca Brothers ena koro vakaturaga o Narukunibua, ena nodratou sasaga tiko ni kena voli na nodratou iyaya ni qiriqiri ena nodratou sa gadreva me dua na nodratou mataqiriqiri mai na koro. Vinaka vakalevu sara kemudou na Takona Loma. Vinaka vakalevu daku. Dua na sere ke vuka sa na vakarau o lagata ya qoi. Vakarau katoni tale tu na. A buli makawa tu, sa ure na ni katoni tu. O vata ira raba ke tu ya vei keda taucoko na tabagone. Keda taucoko na tabagone mai na koro, vei keda taucoko i Viti, Levu, Vanua Levu, Lau, vei yanuyanu kece. Kemunu kece na tu mai valagi, kemunu kece na tabagone, ma vata ke tu ya vei kemunu na sere qoi. Isa. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Na kena rogorogo nako na tuvai ni sere, e vica na vakabula e gole tiko mai. Bula vinaka Timoci, turaga ni Wainimakutu, sema sara tiko mai Saqani Government Quarters, mai Vanua Levu, e? Vinaka, vinaka vakalevu. Ia, isa. Gole tiko mai na vakabula, vei kemuni na via keresere, ni biuta mai na yacamuni ena chat se na comments, rawa ni qai wiliki yani na nomuni vakabula, e? Vei kemuni na sema tiko mai. So qo sa ra qai suka beka mai na cakacaka, lesu tiko beka mai na teitei, sa lesu tiko beka mai na vanua ra gole kina, ni sema tiko mai na ivatavata qo, ia na yakavi vinaka nikua qo na bogi kei na mosi. Da vakavinavinaka sara tiko vei iratou na lewe ni matasere, o Lasaro, o Roberto, o Ratu Sakiusa, kei Ratu Manasa. Dou bula, dou bula vinaka, o ratou kece na lewe ni matasere qo na Matauca Brothers, e? Vei kemuni na sema tiko mai, vinaka vakalevu na veivakabulataki tiko mai, vinaka vakalevu marama naita, marama mataqali, sema sara tiko mai Mongolia, ena vualiku kei vuravura. Vinaka vakalevu naita, Losalini, au nuitaki ni rogo vinaka tiko yani na sere, ena yakavi vinaka nikua na bogi kei, bogi kei na mosi, e? Bogi kei na mosi, ia. Toso tale e dua na sere, oti qo na qai gole tale mai dua na nodatou vulagi, o nodratou toto me na qai mai laqo, e? Ia. Naka. Isa, vinaka, vinaka. Rogo, rogo, vinaka tiko na sere, vinaka, vinaka vakalevu. Vei kemuni na sema tiko mai, sa qai rogorogo kamica tiko ga mai. na sere na yakavi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na sema tiko mai na veiyasai vuravura, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Na veitokoni tiko mai na nodratou sasaga na Matauca Brothers mai na koro vakaturaga o Narokunibua. Ia, ena gauna oqo, eda na solia tiko e dua na gauna me na dua na, ia, me na gole mada mai o Dako Toutou, me mai dua na nona laqua. Na. Io, vinaka vakalevu na qai sa. Au vakabula mada vei kemudrau vakataura na turaga veiwatini ena vuku ni porokaramu drau dositaka tiko. Baleti keda. Baleti keda na iTaukei tu e Viti, vata kei na veivanua tani, na yasai vuravura. Naka. Au kurabui ena noqu yaco mai vaqo ena siga Vakaraubuka, au mai rogoca tiko ni ratou na kotikoti na gone. Vaka na noqu marautaki kemudrau. Au vakavinavinaka vakalevu vei kemudrau ni soli dua na gauna me ratou veivakamarautaki na gone e vuravura. Me ratou mai tiko ena bogi nikua, mai tomani ratou tiko ena vuku ni nodratou sasaga tiko, e vaka eratou sa vakamacalataka oti tiko vei keda. Ia au dua na noqu italanoa. Talanoa ni kena dau maroroi e liu na koro na qase na nodra dau vakamareqeta na isevu ni yabaki. Na isevu ni yabaki. Io. E dau sevu, mo ta kila tiko ni levu na koya e dau sevu, na vudi, na boka. Ia dua na itini ni yabaki qo i Navua. Au sa gone lada, ma talanoataka vei au tinaqu. Tinaqu mai Avalonia, mai Waivaka, Avalonia Kaurogo, mai Waivaka. Na mataqali o Nadakuni. Nona tokatoka Nailago. Io, gauna sa ma koya levu kaba tiko, sa marani kana koya vei kana, sa ma maguma, tivu maguma e Navua. Tivu maguma e Navua, ma numi sara o tinana me vakau mai e dua. Vakele sara mai o tinana e dua na vua. E koya me na yaqa qoi. Mai cakava na vua, mai vakana na gone. Io. Bo e valekuro, kana oti na gone, bo tale e valekuro. Ke qai lesu mai valekuro, mareva na gone. Mareva na gone. Ma qai vakacarai na koro, kacivaka na koro, se mareva ka Avalonia Kaurogo. Vakacarai, vakacarai, vakasavagolo mai, ma ori virai. Ma bo mai dua na marama, e lesu tiko mai vanua teitei, mai ra, mai Wanasavu. Mai taro ena koro, e caka tiko na koro. Na dua na Avalonia Kaurogo se mareva. Ko sara e dua na gone ko boka mai, mai a ta tiko na vivua. Ko na nodratou vivua. Mai na kaukauwa. Ma dou sivi bale sara na vanua, ko tukuni tiko ni ta tiko na vivua na gone qo. Boya na koro vakacara. Vakaraica ko sara na buki ni vua ka kele mai o tinana. Vakadavori koto na gone. Au talanoataka na talo qo na kena dau rokovi na sevu ni, na kena maroroi na itini ni yabaki. E dau sevu. Sevu tiko oti qai vakelekele na tinada. Ko ni dua na noqu italanoa nikua. I keda. Na kena dau rokovi na, nikua sa maori sevu na koya. E vola na ra cakavi tiko na sevu, vola sa maorai. Io. Ko ni na itini ni yabaki nei Navua. Sa. Totoka, totoka. Noqu vakanakonakona vei kemudrau, na veiwatini lomani, na vuku ni porokaramu qoi, bera ni kau tini mai na noqu gauna vata na gauna qoi vata kei Koko, ko sa, vinaka vakalevu na porokaramu. Io. Sa, vinaka, vinaka vakalevu sara, io, koya tale vei keitou vakavuvale, na nona veisureti tiko ya o Tome Rokobati, dua na koya na neitou marautaki ni tiko na taledi mai na koro. Ena nodra mai veilagoyaki tiko kei daku, Ratu Manasa, sa rogo tiko ia ni sa tiko na nodratou dau buli sere tiko. Sa marogorogonako dina, bau tiko na veilagoyaki, veimacawa, veimacawa. Oti nei sa, o koya sara vei tamai Rokobati, isa. O keitou mai Kadavu. O ratou mai lagasere, o ratou na matasere mai Namalata, matasere mai Canada, o ratou mai, o rau na cauravou ni ya na vanua ka mai, nei, o rau ni Tiliva. Rau na gone Tiliva, vata kei ratou na cauravou ni Nasegai. Au sa tukuna sara vei Lavo, Lavo, kevaka ratou sa mai lagasere mai Kadavu, o ratou tale mai Namosi me ratou lagasere. Isa. Rawa ni dua mada nomu lako ena nodratou buli sere tiko o ratou na cauravou na vuku ni sere mai na ruku ni Bua. Noqu isa. Io. Vinaka noqu isa, na matasere qo e dua na ka e gadrevi, e dua na daunivucu na ko, e. Io, masta na qo, e, masta Manasa. Ko e, ni vaka ni osooso vaqasenivuli. Io, e dua na ka na vuli sere, tena kena dau tiko vaka nomu dina tamata me vuli dua na sere. Yaga me bau reva, dua na vanua, me vaka tiko vaka nomu dia, me vuli dua na qaqa ni sere, vata kei na kena ilagalaga. Ia au vakarau vakalevu vei masta Manasa ni qai bau mai nona lesu mai Los ma koya tiko mai vica na sere koya ratou tavata tiko vakabua nikua. Io. Sa. Takila tiko ni dua na matasere e via vatoroi koya ka ba yaga me dua na, dua ni vucu na koya. Dau buli sere vata kei na kena ilagalaga. Yaga vakalevu na matasere ka tiko qo i Dakubu. Bua nikua. Ena vuku ni kena dau vulica na qaqa ni sere vou vata kei na kena ilagalaga. Vinaka, vinaka vakalevu. Dou vinaka. Rawa ni dua mada nomu laqu ni veivakayaloqaqataki vei kora na vakarogo tiko mai me vaka koya o daku, Ratu Manasa ni valu tu na taledi, e? Vei kora na vakarogo tiko mai. Dua mada nomu laqu ni vakadre, vei kora na cauravou. E tu beka na nodra taledi, valu beka ra vakacara cakacaka tu. Ia ke tiko vei kora na taledi ni vuli sere kei na vola sere. Io. Io, vei keda kece na cauravou dau lagasere. Io, tu mada va na yasana Namosi. Au kila ni levu na veiyatu yanuyanu va na noda Viti qo e mara dau matau o kora va na bua. Vulica na qaqa ni sere vata kei na kena ilagalaga. Sa rogo tiko ni kaburaki tiko va na retio. Io, vei kedatou e Namosi, ma yaga vakalevu vei kedatou na dau vuli sere, buli na qaqa ni sere vata kei na kena ilagalaga. Au vakauqeti keda tiko. Io, me kua ni yaco na va na bati ni tanoa na noda dau lagasere, na noda taleitaka me ta bind mai, me ta mai lagasere, ta vakamarautaki kora na gunu yaqona tiko. Kila ni dua na ka talei me ta na raica, me ta cavuikalawa. Ta cavuikalawa ya o keda na cauravou. Ta dau marautaka, taleitaka na lagasere. Me ta vakatorokabataki. Torokabataki na noda taledi. Soli vei keda na Kalou, oti vei keda na domo. Au kila ni levu na domo na ka e tiko mai Namosi. Va na yasana Namosi e levu. Me rawa ni vukei keda, me ta toso ya dua na icavuikalawa, me ta vakailavo ni ta tu na mai na koro. Rawa ni ta mai katokatoni, oti ta vakatu na koro, na bau tiko mai na ilavo, na veigauna taucoko e kaburaki tale na noda sere. Io. Io, na kerekere tiko vei keda kece na dau lagasere, na noda yasana vakaturaga Namosi. Ka tale na e Viti raraba. Tale na tiko mai overseas. Mai Tai. Ra tale ni form tiko mai vei dua na matasere, qai kaburaki mai. Ra tu na ilavo ti. Io. Dina sara na, dina sara na. Vinaka, vinaka vakalevu noqu isa. Io, au na kwata na me veivakauqeti, sa levu sara taro tiko mai qo, era taroga tiko mai na nodratou naba ni telefoni ena vuku ni vakau sede mai. Vica sara sema tiko mai Australia, ena nodra cau, e. Dua mada na nomu laqu ni veivakayaloqaqataki vei kora na rogo sere tiko mai kei kora na vakau sede tiko mai. Dua mada nomu laqu ni vakanakonako noqu isa. Io, vei keda kece na Tako, na Lavo, keda na veiyasai Viti, na tu mai vavalagi. Tawari tiko mai na uma ni Tako, na Lavo. Mo sa ma roga tiko mai na, roga saka tiko mai na nodratou qiriqiri, nodratou sere na cauravou. Au vakanakonako vakalevu vei kemunu na dodoliga. Io. Vula na veisau lada sa vo tiko vai me biu mai va na nodratou naba sa ma biu tiko vai. Sa ma raica beka tiko mai na naba ni talevoni. Kila ni levu tiko na veisau lada tu vai me rawa ni vakayagataki mai me rawa tu vei valo na nodratou bisinisi lada na gone. Tosoi tiko na nodratou taledi. Io, kila ni levu na gauna ta na dau raici kora tiko na noda dau buli sere, vola sere. Io, ta kau mai ya na nodra sede. Dua na ka dredre levu vei kora, dua na yabaki, rua na yabaki, tolu na yabaki nodra sasaga tiko. Na vuku ni kena dravudravua vakailavo. Io, me ra vakaburaki mai na vula ka veivakamarautaki vaka me ta me marau tiko keda. Kena vakananoko vakalevu, vakananoko vakalevu vei kemudou na Tako, na Lavo, veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Mo sa ma dodoliga saka tiko mai. Io, mo sa ma dodoliga saka tiko mai vei iratou na cauravou na veivakamarautaki saka tiko na bogi nikua. Vinaka saka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, na bisa, vinaka vakalevu na laqu ni veivakayaloqaqataki. Vinaka saka. Vinaka. Vinaka. Soli kemunu saka tale vei iratou na mataqiriqiri. A madonu, vinaka vakalevu. Vinaka sa. Sa vinaka, over to you. Vinaka vakalevu sara Lasaro, Ratu Sakiusa, Roberto, kei Ratu Manase. Vinaka, vinaka vakalevu. Vakalevu. Vinaka saka. Vinaka, vinaka. Vinaka saka, rogo vinaka. Vinaka, vinaka. Vakavinavinaka sara tiko vei kemuni na cau tiko mai. Vinaka vakalevu na cau tiko mai na nodratou sasaga na matasere mai na ruku ni Bua, ratou na Matauca Brothers Serenaders. Rogorogo vinaka na sigidrigi ena gauna nikua. Sa vakavinavinakataki tiko yani na nodratou M-PAiSA, na naba ni talevoni ena Vodafone, 2708468. 2708468. Na Digicel, 7233232. 7233232. Ke o ni vinakata mo ni raica na naba, sa tiko ena chat. Ke o ni vinakata mo ni kerea na nodratou naba ni talevoni, kei na baqe tale ga, e rawa tale ga ni o ni vakacuruma mai kina na sede, na BSP Bank, 84307365. 84307365. Kei na Westpac, na 9806972460. 9806972460. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni kece na cau tiko mai, vei kemudou na vuvale na Ketedromo mai na Tuirara Subdivision, dou bula nako, tamai Junior, tinai Junior, daku Vetero, Vunidilo kei noqu isa tinai Vete, kei ratou na vuvale nei tamai Vete kei tinai Vete mai na koro o Namosi. Vakabula tale tiko ga vei Seresewa Sauduadua, sema sara tiko e Rokotogalevu, sema sara tiko mai Igiladi, bula, bula nako Tako, vaka tale ga kina na vakabula vei tamai Katarina, Andre Rokotogalevu mai Okaladi, vaka tale ga ia vei Vetero Vunidilo mai Serene, Australia. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemudou kece na Tako, na vanua dou sema tiko mai ia, mai Igiladi, mai Niusiladi, mai Australia. Kau mai e 8 na paodi, na sede mai Niusiladi, me ruku mai, kerekere. Kua tiko na yaloyalo tiko mai. Tatara na mutaga, vakuta mai na sede. Vei ratou na matasere ni Matauca Brothers. Totoka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, na ruku ni Bua, ena rogorogo nako ni sere, ena gole nikua. Vinaka vakalevu na sere tarava qoi, veivotai tale tiko na vei tinai Joseph, vakarogo tiko mai Tecirua, kei tinai Atonina, vinaka vakalevu. Vei kemudou na veibuni, nomudou vakarogo tiko mai i Tacirua. Vinaka, vinaka vakalevu. Mistress Naomi Tobau, mai Igiladi, vinaka vakalevu na sema tiko mai vei kemudou na sema mai Igiladi. Vinaka, vinaka vakalevu na paodi, na paodi me ruku mai. Vinaka. Vinaka, mavotai tu yani vei kemudou na tiko mai Igiladi. E dau na sere qo e na votai vakabibi vei koro taucoko na tuvaki vakacatu na tina Gudra. Viti raraba vei keitou mai na koro e Namosi. Keitou taucoko tu vei kemunu na sere qo. Isa koya, na lava me ka na lewa ni noqu bula. Ni tu voli e vale noqu ilava e, ni koi tautuma. E tagi na yaloqu, ni lokiloki, awala korawa. Tamaqu na kalona lava meka, na noqu tawa. So na gauna ni ra na mai na vulagi. Tamaqu a ko na soqo. Tamadua kilokiloki se mataboko. Isa Turaga, noqu Kalou na yacova beka noqu bala. Ko ni bulia me bebe vaki mai vei ira na tamata. Vinaka meu mate, e kua ni tagi, se vakalialiai. Varagi ko lasa mai lagi, ira na lalai. Na lagi ni bula, na siga kei na ua, vasevi keda taucoko. Vei au tale na ulokiloki se mataboko. Vei au tale na ulokiloki se mataboko. Sa vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu. Totoka, totoka vakalevu na sere. Vakabula sara tiko vei Raivago Vika, Adi Luvu, Basituka, kei ira na ilawalawa ovisa. Eratou veiqaravi tiko qo i mai Lautoka. Era vakarogo sara tiko mai Lautoka, vinaka vakalevu Raivago Tinai Edi Vika Basituka, eratou sema sara tiko mai Lautoka ena gauna nikua. Parataisi ni veitokoni, daru sivia yani. Bera ni da sotava leya. Na lagilagi ni veivosaki sa mai semati. Ni tavori na nomu ena vosa lasu taki. Meu na vakavale vei iko vei Tukana. Daru veidomani sa mai yalana. Manina no manina mai na kawataka. Na vuravura, isa na vuravura, tautu na kena mala. Na vuravura, isa na vuravura, tautu na kena mala. Sa vinaka, vinaka. Vinaka saka na sere. Vinaka, vinaka na sere. E? Ia. Vinaka saka. Sa vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka raivoqu Adi Akanisi. Yavala na kena wasei tiko mai na live ena telefoni. Ia, au kila na kena gauna qo me ratou sureti dudu mada mai na matasere, me ratou mai vakabula mada na. E? Tou tekivu mada vei Lasaro, keirau ni bau mada mai, mai vakabula mada na vei kora na sema tiko mai, levu era via rogo ga na domomu. E, vakamacala, vakabula mada na, vakamacala tiko mai. Manako. Na wale, bula lako vuniwai. Bula nako lavo. Tara na tiki ni gauna qo na vakananau kemudrau na vuna ni nomudrau sureti. Me rawa ni mai rogoci na domo vaka na vuravura. Na kena laveti kaba na taledi, na vakananau ni veitaledi e tu keda. Na vakananau tu mada na nomudrau sureti. Keitou mai tiko rawa na bogi nikua. O yau na yacaqu o Lasaro Bulaikalou. Au cauravou ni ruku ni Bua. Au vasu e vaka na koro turaga, iratou lavo. Tinaqu o Visibeta Bulou. O yau na ikarua ni oti sa vaka na loma ni vuvale. Tou lewe walu taucoko. Tolu na yalewa, tou lewe lima na tagane. Sa manako, manako vakalevu. O rawa ni vakamacalataka mada na koronivuli o vulia, Lasaro? Na vale, vaka na ni tou tu mai na koro. Tiko na Uludolo. Tiko na vakayagataka toka na koronivuli, Toka na nodatou lomani tiko kina na Namosi Primary School. Vuli tu na Namosi Primary School, beka mai va na Namosi Secondary School, na vuli toka mai na ni secondary vakacava na Form 1. Oti na i mai tu na koro mai ni Onabaki. Donu ni sa bau tiko na veivuke vaka na matanitu. Vakailavotaki ni gonevuli vakavuli e na koronivuli na FNU tiko na gauna qoi. Ko se faiti e liu. Dou sasagataki tiko na ilavo qo, vala na tamai sulu mai vaka sa mate. Mani mai vola kerekere tu au, vakatovola tu na. Varuku tu ia, qo mai noqu vola kerekere. Vadou veikoro na lewe ni gonevuli, sa mai yabaki 6 tu na koro. Vakatovola tale na vuli e FNU. Rua na yabaki e FNU, sa stage 2. Ko ni e dua na gauna ni tiko vavala na noda matanitu. Ni lesu mai na koro, tu tale na koro. Na i va oti e vica tale na yabaki noqu tu na koro na i. Donu na gauna e tauyavu ena vocational school mai na koronivuli ni Namosi. Ko vakamacala oti toka o master. Ratou na tauyavu ni koronivuli, ko sa macala oti toka o master Ratumana Savala. Ko na qase o Ratewani Kanawai. Ni oti na ratou na mate lala na i. Keitou ru sara, keitou qo, io, master, kul tale o master Morris, ko sa oti mai Australia, vakarorogo oti mai Australia. Tu ga na karua ni lala. 2012, na 2013. Rua na yabaki, ra mai na ivola. Ko sa mai tu tale tu na koro. Raivi tu ni teitei, qo raivi tiko lei. Enane. Totoka sara na, dua na koya na kena rogo na ko na sasaga, e? Dua na gauna o vavuli, o lesu tale mai me tu tale na koro, e? Cava valu mada na nomu ivakadre vei koro beka era sa mai tu na koro, so na gauna vaka era sa yalolailai tu. Dua beka nomu vakadre beka vei koro na gole nikua, ni tu tale na matanikatuba e rawa ni tadola mai vei koro. Na vole, au kila ni warai ni kece taudua na vuli. Baleta na tamata na warai ni vavuli kece me vayacova kece na itutu, na yaca na white collar job, e. Na levu na gauna, na vole na lesu tale na koro. Koro qo era na vavatuani tu dela ni yavu, ra vakacakacakataki tu na bula ni koro. Bula ni vuvale vei keda tu na koro. Kena teivaki tiko na qele. Mai vakani tale tiko na ia koro qo na tu e Suva, ra vakacakacaka tu e Suva. Na rawa mai na koya mai na qele, me volitaki e Suva, me ra mai vakabulai tale na yavu. Ko na kaloqaqataki keda tiko na dauteitei. Vagataki qele tiko na koro. E rua na vurevure levu ni bula e rawa mai va na teivaki tiko ni qele. Ilavo, ka na kena vakatawani tiko na watu. Veisiga taucoko. Tolu na timi ni kana, me tawa tiko na watu. Kevaka e warai ni bau va na vanua ni volivolitaki na koya e teivaki. Dua na iqeqe levu e tiko mai na koro. Kena vakatawani tiko na watu. Tolu na timi ni kana, dua na siga. Na ivakaloqaqataki keda tiko ni kua ni da yalada va na noda teivaki tiko na qele veisiga. Tau na uca, siga na tavusai tiko. Sa na qai vakatauca na vana. Dua na gauna na vorotaki keda na. Na gauna qo e caka vale tiko vola cakacaka saumi wavoki tu na cakacaka ni taravale. Me vakayagataki tu na taledi ko sa marau me koronivuli na kena vakayagataki na ivola. Me caka private job vola tiko, vica macawa sa oti me caka tiko dua na vale na vua. Dua na vale mai na koro sa vakavou tiko, sa oti ke tara vakaoti. Leqa tiko na ilavo, e. Me vakaloqaqataki tiko vei keda. Sa i vei kemuni na sa ma cakacaka tiko. Tauri dua na cakacaka sa ma tauri toka. Ke so lada, ke so ta vosoti. Ia na vanua sa ma biuta koya na Kalou, vanua sa ma vakadigidigi. Ka talevi keda na dau teivaki tiko na qele mai na koro. Sa naka, naka vakalevu. O koya dau marautaka vakalevu na lagasere kei na qiriqiri. Rogorogo naka sara na nomu qiriqiri toka. Io, kila ni uri koya vou na noqu kei lagasere tiko qoi. Au sa vuli tiko, au sa ma tevu ni rukutu na mataqiriqiri, na mataqiriqiri dau tiko mai nomu seliu. Kila ni levu e kila tiko lavo e tiko i. Tete mai Laila. Dau tiko na mataqiriqiri. Sa vuli tiko sa bau bale mai e dua na turaga mosi me raici au, me kerei au. Me keirau vagataka na qiriqiri tete mai Laila. Sa mani vakadonui sara tu. Mo ka biuta dua vuli qiriqiri tiko na porch ni vale ni kete mai na varada e tuba. Loma ni macawa, suka mai vaka na teitei vagalo, mo ka biuta, bale ka biuta. A mai kaba na buto, a vuli qiriqiri oti, mai kwato tu mai le dua na tano, qai a mai bale tano. Mai siga Vakaraubuka, qiriqiri. A qiriqiri sele e drau, na kavika, ni ka bi vakamarautaki ko ra lewe ni vanua. Vola vanua e caka kina vakamau, vola soli, na basa ni Paris dau caka. Dau gone vakamarautaki. Sa bau tiko mai na, ni vakacavi sara na tale na band ni Paris. Bula Fata Saia, vakarukui tale na i. Kone na talent sa makau tiko mai vana ia, noqu vakarukui ia na mataqiriqiri. O laga sere tu na. Laga sere tu na. O ratou kila tu dua na kwa baleta na vakayagataki ni qita, na ukelele. O ni sa vakarukui vana ia, sa mai vakatekivu mai vana ia na kila. Ira ukelele, na qita, o bau sa vakadromu sara tu ia vana mataqiriqiri. Vakadromu sa vakadei tiko au. Dau vaqiriqiri vale vanua e, vanua vale danisi, dua vale danisi tu mai Nadi na Greenland. Ko ra vale danisi ko ra tu a vuke Suva. Tiko mai Dewaubua na TikTok. Tu dau qiriqiri a vuke. Ko na tu qo e Lami na Tribune Seli. Tu dau qiriqiri vana. Vakadeitaki tiko mai vana na veitaledi sa mai tu vei au na i. Tinana me ni vatu na koro. Gona ni guna gona. E dou bau mai dou levu dou mai lagasere. Kau mai na qita ki mai lagasere toka. Mai na sa tu na mai nei me vatu tu mai. Vinaka. E, sa vinaka. Vinaka vakalevu sara. Vinaka, vinaka. Ia, rogorogo vinaka sara na veitalanoa. Dua tale mada na nodatou sere. Oti na tou qai tomana tale tiko na nodatou veitalanoa, te? Vinaka, vinaka vakalevu sara na laqua ni veivakayaloqaqataki. Vinaka vakalevu. Totoka. Sa vinaka, vinaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sere. Vakabula sara tiko vei ira na sema tiko mai ena veiyasai vuravura. Dou bula tale ga na sema tiko mai Vuci, na matavuvale na Tupua. Bula vinaka, Tinai Vaela, Lucy Tupua, vinaka vakalevu na vakarogo sere tiko mai e Vuci. Vinaka, vinaka vakalevu. Vakavinavinaka tale tiko ga vei qasenivuli Thelma Morel Vuki. Bula vinaka noqu marama, vinaka vakalevu na sema tiko mai Serene, vinaka vakalevu na cau, vinaka vakalevu na soli ena nodratou sasaga na cauravou ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinaka tale tiko ga vei ira na qasenivuli era sema tiko mai, qasenivuli Lina Tuinamasi, bula vinaka o karua, bula vinaka o daku Vilive Leba. Ei, sa kakatu na utona kei na cava tale kaka? Kaka na North Otago, North Otago. Ia, tomani ta, tomani ta caka tiko qo mai North Otago. Isa. North Otago. Isa. Na ilavo, na ilavo, lavo, na ilavo. Io, koya na vakacakacaka ilavo. Vinaka, vinaka vakalevu daku Vilive Leba, vinaka vakalevu na sema tiko mai North Otago. Bula vinaka o Ratu Mateo Yavala, Siteri Tumaisala, Leone Vakatawabai, kei tamai Jeremaia, Ifereimi Apisai. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Totoka, totoka. Vinaka na soli, vinaka na soli. Vei kemudou na sema tiko mai Igiladi, manako, manako vakalevu na cau tiko mai. Nako, nako vakalevu sara na sere rogorogo nako. E votai sara tiko na sere na i veikoro kece na sema tiko mai na yasana vakaturaga o Lau. Vei kemunu na sema tiko mai, vinaka vakalevu, Master Joe Qioni Mua, vinaka vakalevu Master na sema tiko mai Australia. Vakavinavinaka tiko ya tu vei kemunu na sema tiko mai. Vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei Monica na Kailoma, vinaka vakalevu na vakarogo sere tiko mai. Kei ira kece na sema tiko vakadra ena Tewa, Vaturova, vakabula tale tiko ga vei Naita Saki Veitogavi, na turaga ni Gau e vakarogo sara tiko mai i Serene. Vinaka vakalevu. Ia. Vinaka vakalevu. Sa. Vinaka sara. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na sere. Au sureti Lavo Ratikiusa. Rawa ni gole mada mai. Mai Laqua mada, vakabula mada vei kora na vakarogo tiko mai, vakamacalataki koya mada. Bau mada mai Lavo. Ia, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Mai Igiladi, da bula vinaka Mrs Tobau, bula nako tamai Tukana, Sergio, Roko Togalevu, vinaka vakalevu vei kemudou na veitokoni tiko mai na nodratou mai vakaitavi tiko na cauravou ni na Ruku ni Bua. Rogorogo naka na nodratou mai lagasere, toso tiko na nodratou sasaga ena vuku ni nodratou semata tiko na nodratou taledi ni qiriqiri. Bula nako Lavo, rawa mada ni o vakamacalataki koya mada vei kora na sarasara tiko. Bula nako na turaga, marama veiwatini, o Lavo Momo. Au bula tale tiko ga vei kemuni saka na taku na Lavo, vakarogo saka tiko mai na veiyasai vuravura, veiyasai Viti. Tikina vakalevu. Mada meu vakamacalataki au na yacaqu na Ratikiusa Koreqio. Au cauravou ni na Ruku ni Bua. Tikina o Namosi, yasana o Namosi. Na cei na noqu itubutubu turaga na o Ratu Sailosi. Na itubutubu marama o Elisabeta Koreimarama. E cavutu mai vana o Ratu turaga e Namosi. Mada au vakananau voli vei kemudrau na turaga veiwatini o Lavo. Kena mai soli na kena talei vei keitou na lewe ni matasere. Keitou mai raitaki vana e vuravura e Viti na talei ni kau tu na mai na koro. Lu mai saravi. Mai vakatura ka butuna na taledi ma tu mai raitaki tu sa mai vakadinadinataki tu na gauna lako ni siga. Sa vinaka, vinaka vakalevu Lavo. Rawa ni vakamacalataka na mai na vanua koronivuli cava o vuli mai ia, na nomu tubu kaba mai. Na wale vei gone. O yau vuli na vana koronivuli e Namosi Primary. Na gauna au va tekivu na kalasi dua, levu na kalasi lima. Mai tauvimate ena noqu tubutubu turaga. Sa mai dabe vakadua i vale. E vakayacovi mai na noqu vakalasi ono. Varatou bau kece au ka rua ni otioti keitou le ono. Au karua ni otioti. Sa vakayacovi mai na kalasi ono, ma ratou vavuli o ratou na vaqase. Ratou bau mai na vuli torokaba, ratou vuli mai na koro, sa mai vuli va na vuli torokaba e Suva. Sa ma keirau mani vavotu mai na koro, keirau le rua, i au vata kei na itini yalewa, dua na yalewa, keitou le lima na togone. Sa vakayacovi mai na kalasi ono, sa ma mai vuli tiko ko na itini. Qori ke dua e veiqaravi vale, ma rau mutu mai na tubutubu mai vale. Sa mani vakayaco digidigia mo sa ma yaco na vana kalasi ono, mo sa ma vakacegu mai vana vuli. Sa mani qaravi rau tu mai vana tikina gauna nai, tiko mai noqu vakacegu mai na kalasi ono, me mai yacovi sara tu na tikina gauna noqu mai laqo a tiko vei kemudrau. Sa. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na yalo ni veiqaravi, yalo ni loloma, au kila na loloma vaqo e na Kalou, e na sole mai na veivakalougatataki. Da warai tu ni kila na tiki ni gauna qoi. Tou mai veilaqoaki tiko ia, da warai ni kila na tuvatuva ni Kalou na noda bula, e. Dua mada nomu vakabula vei kora na sarasara tiko mai, valu ra vakabula sara tiko qo mai Igiladi, mai no. Io. Me vakabula, io. Vakabula mada vei ratou e vale, o Naule, kei ratou kece na tukamu, kei kora na lewe ni koro mai na ruku ni bua, kei kora na sema tiko vakadra na ruku ni bua ra vakarogo tiko mai na gole ni. Na wale vakabula tiko na vei tou na takuna lavo na lewe ni koro mai na ruku ni bua. Tiko vana veiyasai Viti, vana veiyasai vuravura tu vakacakacaka, vakabula tiko vei kemudou tamai noqu yaca mai Igiladi. Tamai yaca mai Niusiladi, o tamai Tumeli. Mai tauri tiko na tikina gauna qo mai vakabula tiko vei kemudou kece sara sema vakadra e vana loma ni koro ena ruku ni bua, vakabibi na sa na mosi vei kemudou saka na vakarogo tiko mai na tikina gauna qo. E tauri tiko na tikina gauna qo mai vakabula sara tiko vei kemudou. Masu tu ena kena levu. Sa vinaka, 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 vinaka vakalevu sara Lavo Ratisakiusa, vinaka vakalevu na mai veivakamarautaki tiko na gole nikua, vinaka. Vinaka. Ia, vinaka vakalevu, dua sara na sere daku totoka, rogorogo vinaka. Vinaka vakalevu na cau, vinaka vakalevu tiko na sema tiko mai na veiyasai vuravura, vinaka. siga ki na ulunivanua i Jiova. Sa tara na veivakukele ni rarawa. Veitaki kina na sawa ni tara. Veikoraki kina tui i vutugu. Vinaka. Sa. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Totoka, totoka vakaoti na veivakamarautaki, vei kemuni na vakarogo tiko mai na veiyasai vuravura. Vinaka, vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai ena nodratou veivakamarautaki tiko na matasere na Matauca Brothers mai na koro vakaturaga o Narukunibua. Vinaka, vinaka vakalevu. Io, dua dina na ivakaraitaki taledi e le vakaitamera e mai vakayacori tiko na vinaka nikua. Da vakavinavinaka vei ira kece na ratou na turaga ratou mai vakaitavi tiko, ratou sa mai vakabula tiko, ratou sa mai vakamacalataka tiko na nodratou sasaga ena yakavi vinaka nikua. Naka. Vinaka saka, vinaka. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Rau sureti Roberto Lavo, ke rawa ni o bau mada mai me vakabula mada vei kora na vakarorogo. Vinaka saka Lavo. Isa. Bula, bula naka Lavo, rawa ni vakabula mada vei kora na sarasara tiko mai na gole nikua. Io, taumada vakabula tiko vei kemudrau momo. Lavo gone, drau bula naka. Vakabula tale tiko na e noda Viti. Vei keda kece na vakayagataki tiko na biau livaliva na siga nikua. Vakabibi na vei keda na matavuvale na Bukebuke. Kila ni da sema sara tiko vakalevu na gauna qoi. E levu vei keda sa ma sema vakatotolo sara tiko va na kena nomudrau mai tiko va na gauna ni nomudrau mai raica tiko na ka me baleta na noda tou vanua na Bukebuke. Vakabula tale tiko na va noda Viti raraba. Vei keda na tiko mai vavalagi, sema tiko mai na siga nikua. Na veidui vanua mai na veiyasai vuravura nu sema saka tiko mai ia. Au vakabula saka tiko vei keda na gauna lako ni siga nikua. Sa vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Rawa ni vakamacalataka mada na nomu tubu kaba mai na koronivuli cava mada o vulia, Lavo. Vinaka vakalevu gane, io. Me vaka na yacaqu sa ma mai vakaraitaka toka gane, o Roberto Rocagi ni Daveta. Au karua mai va na neitou matavuvale. Na noqu tubu mai, au vuli mai va na Namosi Primary. Noqu kalasi dua, me vakacabe va na kalasi ono. Ni oti na kalasi ono, au dewa na Namosi Secondary. Koya na koronivuli e voleka tiko vei keimami, ka keimami vakayagataka tiko na gone va na tikina o Namosi. Au susu mai va na Namosi Secondary na gauna na ni sa dredre na bula. Sa dredre na ilavo. Dua koya na kena sagai me rawa na vuli. Au vakila na dredre ni bula e sotavi mai na gauna na, au vakatauvatani tiko na bula mai va na gauna na vata ka nikua. Na koro na gone na gauna nikua na veiveisau sa bau mai. Na koya ra sa ma vakayagataki vata ka na gauna sa donu mai keimami, vakila tiko momo. Vata kei keimami kece na sa ma vuli oti mai na gauna na 19 vakacava. Koya na, au sa vuli mai va na primary, sotavi na dredre, na tau ni uca keimami taubale, Moniti ki na Vakaraubuka, Siga Tabu taubale tale vakalotu, qai vakavuna na siga Vakarauwai. Koya na dredre e sotavi tiko na gauna ni noqu vuli na primary. E vitu na yabaki na noqu vuli mai va na primary. Kena vo ni yabaki au vuli va na secondary me vakayacovi na 2000. Au vuli mai va na secondary na form one na yabaki 2000. Au kila ni vakarorogo tiko mai ni tou yaca mai Igiladi. O tamai tukana, Ratu Iosefo, e Avala. Io. Au kila ni vakila tale tiko na moka na kau talanoataki tiko yaqo na dredre keirau sotavi vata mai. Keirau mai tu ena koro. Oti na yabaki na 2000. Keirau sa mai yabaki dua tu ena koro. Donumaki na nona principal tiko mai na koro, master o Miss Lala. Luciana Lala, sa mai vakacegu, liuliu tiko ni painia dua na gauna. Na watina o Master Paul na turaga ni Vuna. O koya qai mai raica lesu tale na ripoti ni vuli. Na neirau ripoti ni vuli. Na gauna na o keirau sa ma keirau yabaki dua tu kaya na koro. Sa vakabau vakalana tu na veimurimuri. Veivakaraubuka e vakayacori tiko mai na koro na danisi. Io, ko na yabaki dua nai. Keitou vakalaba na vale ni danisi, e kila tiko ni tou vale, ni tou yaca tiko mai Igiladi. Io. Qai raica tale o koya na neirau vakavuli. Qai raica ni vaka me keirau toso na ka mai vua na neirau primary me vakayacova na secondary. Qai tarogi ko ra qasenivuli, o rau na gone qo na, ni keirau tiko mai na koro. Qai kerekere o koya i village. Kerea o koya me kerea ni keirau lesu tale mai vua na secondary. Io, na matai ni gauna au form one o yau. Kila na gauna na ni sotavi na dredre. Na vuli sa matoso na. Io. Na koti me dabe vakarua na tamata vua na dua na kalasi, au ra makutu na toso e liu. Ko ni vakaoti na form one nai. Au vakila ni malumalumu na noqu ka vakavuli. Noqu vatu ena koro nai. Na gauna qai tukutuku mai na principal me keirau lesu tale. Au qai kaya vei principal, ke au lesu tale, au na vakalesu tale vua na form lima. Au rai na kati vua form one. Kaya o koya, au sa madonu. Bau mai form lima. Keirau qai vakatekivu tale mai vua na form lima. Au form lima o yau. Form lima tale ni tou yaco mai tiko mai England. Au kila ni levu na gauna na e donumaki, levu na biu vuli tu mai na koro, keimami form lima vata tale na gauna nai. Tiko o Tako Ratu Manueli. Keimami form lima vata vata, sa mai vakawati tu ka ma nice tiko ma wai vaka na nona radini vale. Io. Levu vei keimami na tu ena koro, keimami form lima vata na yabaki ni. Keitou sa form lima tiko na. Sa mai bau ni tou yaco me sa mai vola kerekere me bau vua na British Army. Sa mai yabaki 20 ga na nona tiko mai, 18 na nona tiko mai England. Io. Au form lima, va form ono, au pasi. Pasi au vavuli vakalada mai Suva, na tertiary, mai vua na university, vacakava na noqu foundation. Io, koya na dredre ni kena sagai na vuli. Na koya vakailavo na gauna nai. Sa dredre. Au vakacavari na e lima na noqu units ni foundation, vavo tiko e rua. Sa mauri vasaumi rau. Au sa mai vatu ena ko. Mai vua na gauna nai ni oti nai na gauna qoi. Au sa mai vakamadua tiko noqu matavuvale. Marua tiko na noqu solisoli. Noqu ulumatua sa mai kalasi lima tiko. Sa totoka, vinaka, vinaka vakalevu. Vakanakonako tale na vei nomudou lei ena nona veitokoni tu mai vei Koko ena vuku ni taledi ni lagasere kei na qiriqiri. Dua mada nomu laqu ni vakanakonako vei kora na vakarogo tiko ya qoi, kei na vakanakonako ni nodra cau era sole tiko mai na vuku ni nomudou mai vakaitavi tiko na gole. Vinaka vakalevu, tamada, au vakanakonako vakalevu vei keda na lewe i Viti, e sa mai roga tiko na noda kaci malumalumu. A bau tiko ya, taumada ni keitou wari namaki na koya mai yaco. Au tiko mai na koro qai bau vakasauri na itukutuku na siga Lotulevu. Me keitou na mai vakaitavi, au wari namaki, au e vaka e sorokiti au. Ni tukuni me sa mai vaka qo na kena ivairairai sa mai saravi na vuravura. Ni sa matau tu na vei keitou na qiriqiri tu na mai na koro, qiriqiri tu na. Io, ni sa mai vaka qo, koya au vakanakonako vakalevu vei kemudrau, vakanakonako vei kora na lewe i vuravura. Ra saravi tiko mai na mona livaliva na siga nikua. Vei kemunu kece na veimatavuvale, nu cau tiko mai ena vuku ni kerekere malumalumu. Sa vakanakonako vakalevu vei kemunu. Au nuitaki ni na dua na gauna na koya nu dodoliga mai ya, ena sa na vakavotukana vua na neitou mai sasaga tiko na siga nikua. Au kila ni vakavure bula tale na vua na nomunu matavuvale. Ni levu na gauna sa mai reva tu vola na ivakatagi kei na sere keitou mai lagataka tiko na siga nikua. Sa mara sere makawa. Na gauna qo e ta sa ma toso vua na gauna vou. Sa ma koya vou kece na koya kece. Na sere. Koya na ni ko kila ni nu marautaka vakalevu na neitou mai vakaitavi. Ni keitou vakabulabulataka tale tiko mai vola sere makawa sa ma reva vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni dodoliga. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka sara vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Vo na nomu mai laqu tiko na gole nikua. Keitou namaki tu ni na gole tale mai na veisureti. Ia qo sa qai matai ni bou mo dou mai lagasere ia, na veirai tale, dua tale na gauna voleka mai vaka na siga sucu te vakatawase, dou na qai sureti tale mai me dou na mai lagasere tale. Au kila ni nomudou vavalevu e vakarogo tiko mai. Via vakabula tale vei iratou mai Igiladi. Au vakabula tiko vei iratou na gone na tiko mai Igiladi, na matavuvale o Nito Valevu, ratou vakaviluveni, o yaca o Ratisaka Usalada. Au kila ni saravi keitou tiko mai ni noa ni tou tiko vaqo. Ratou na gone mai na koro ratou tiko mai Igiladi. O Ratu Simone, Ratu Luke, vata kei Ratu Lino. Viti vata kei iratou ni tu valevu, mai Waivaka. O Sevo. Tai kei iratou kece na gone ni Namosi. Ratou tiko mai Igiladi na gauna qo. Vakabula kece tiko ya vei kemudou. Vakanuinui vinaka tiko ya vua na nomudou veiqaravi. Vinaka vakalevu na cau, vinaka vakalevu na cakacaka. Gugumatua. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Totoka vakaoti. Vinaka vakalevu. Vinaka. Gone, au via vota tiko na sere qo vei iratou na gone ni Namosi era tiko tu yawa mai. Kila ni sere qo era takila kece na sere me baleta na nodatou vanua e Namosi. Isa, vinaka, vinaka, vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu. Totoka, totoka tiko na sema tiko mai. Vei kemuni na sema tiko mai valagi, dua na ka na levu ni vakanananu. E valu era ta, e valu e kakana utodra ena gauna nikua. Ena nodra marau, marau vakalevu. Ratou na tiko mai Igiladi, ratou na tiko mai Australia, ratou na tiko mai Niusiladi. E talei na roka ni nodatou mai sota ena gauna nikua, e? Vakaveiwekani. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka, vinaka saka. Sa vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu kemudou na sema tiko mai, vinaka vakalevu na sarasara. Io, kila sa toso sara tiko na gauna. Sa vo tiko mai ga qo e vica na ga na miniti beka ena nodratou lagasere tiko ratou na Lavo. Ia, na qai soli tiko dua na gauna vei Masta Ratu Manasa ni dua lagasere mada, na gauna o vakarau ia qai mai dua tale nomu laqua, vei kora na vakarogo tiko mai, rogorogo nako na sere. Ia, o kila o ratou mai Igiladi qo, o ratou sa qai yadra mai qo na moce. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka saka na sere. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na cau tiko mai. Vakavinavinaka tiko vei iratou na matasere, na Matauca Brothers Serenaders, ena koro vakaturaga o Narukunibua. Vei kemunu na Takona Lavo, nu sema tiko mai, vinaka, vinaka vakalevu na cau, e vakau tiko mai na sede na M-PAiSA, vinaka vakalevu sara vei iratou na Digicel, sa biu tiko na naba ena ivolamata. Vei kemuni tale beka ga na qai sema mai muri, ni sa mai oti na live, sa biu kaba tiko ya ena ivolamata na nodratou naba taucoko ni telefoni, ni Digicel kei na MyCash, vaka tale na ia na baqe ni BSP kei na Westpac. Vinaka vakalevu na nomuni cau mai, ena veivuke sara vakalevu ena kena mai voli na nodratou yani qiriqiri, kei na kena katoni tale ga na nodratou album ni vica na sere e sa buli tiko, e vica na sere, tou buli sere tiko ena kena gadrevi me na tavo, na kena album ni nodratou sere. Vinaka, vinaka vakalevu sara na veitokoni tiko mai. Aku. Ma, oti, dua na sere tou vakarau tale qo. Tala ni tou sere vou. Tou se bera ni vakarautaka na sara, tou na kere vosoti ga kevaka me na dua ni tou malumu. Na sere na baleti keitou ni tou tauri vaka na qasenivuli. Io, macala tiko keitou, coko tiko ena vanua taucoko ni tou lesilesi. Na mate ni yabaki keitou varavia, mate tu. Na yaca i tou kece. Na qai vakatini tale va tolu mai na koro na koya. Ena ruku ni bua. Na vakataucoko tu ya na sere qo vei keitou taucoko na gone tu vakacaka. Na koro, tiko mai Australia, mai Niusiladi, mai Amerika, mai England. Na mutu taucoko tu ya vei kemudou vei noqu itagi Maurice, Australia, lo, na vota tu ya vei kemudou taucoko na sere. Sa rogorogo na Jim. Sa totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka Igiladi, vinaka Niusiladi, Australia. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Sa totoka vakaoti. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu daku. Totoka na veivakamarautaki. Ei, sa vinaka, vinaka. Vinaka saka. Vinaka, vinaka saka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka saka vakalevu na vosota. Vinaka vakalevu na cau. Vinaka vakalevu. Vinaka saka. Isa. Vinaka, vinaka saka. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na kemudou na sema tiko mai Saqani. Vinaka vakalevu Timoci, turaga ni Wainimakutu, ratou sema tiko na mai Saqani Government Quarters. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Isa. Tilavia tu mai e Vuravei. Tukavesi na vanua talei. Ko mai lagata vale tu na Isalei. Ko mai lagata vale tu na Isalei. Maraki vale ni vale mataka. Qai salu, salu mai ko mai lasa. Tukavesi ana sega ni dau caka. Mai vei ira na kena rosi makavasavasa. Mai vei ira na kena rosi makavasavasa. Ai veve ni musumu vale toka. Sa e bula Tukavesi kei Jiova. Sega sara na tane vakavelei. Ko na saini, saini mai Vuravei. Ko na saini, saini mai Vuravei. Isa, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Ia. Daku, Ratu Manasa, dua mada na daru veilaqwaki. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudou na Lavo, Lasaro, Roberto, o Ratu Sekeusa. Isa, vinaka vakalevu sara Daku. Kila keirau veitauri tu na gauna qo ina ni tuvara na vinaka vakalevu, vakalevu. Vakalevu ya na galu nikua. Se dau rogo sara tiko na nomudrau se dau veilaqwaki tiko kei tamai Rokobati na kena tuvani tiko na na nomudou mai vakaitavi na gauna nikua. Dua na ka na neitou vakanakonako vei ko ira na sema tiko mai na veiyasai vuravura. Soli tiko na qo e dua na gauna vei Koko, me dua na nomu laqu ena vuku ni kena mai vakayacori tiko na soqo nikua. Dua ga nomu laqu ni vakanakonako vei ko ira na sema tiko mai ena veiyasai vuravura kei na veiyasai Viti da. Vinaka vakalevu Daku. Taumada au na tara tiko na gauna qoi. Au na vakanakonakotaka na Kalou na vuku ni solisoli levu. Ni soli yadua tiko vei keitou, vuku ni taledi. Au na vakanakonakotaka tiko na Turaga Jisu Karisito, vuku ni nona kacivi tiko ni neitou dui bula. Na nomudrau bula, au na vakanakonakotaki kemudrau tiko na gauna ni siga nikua Daku kei Lavo. Dua. Nomudrau soli tiko na gauna. Nomudrau veisureti tu ya vei keitou. Tou sa vakaio mai. Tou mai sa mai matanataka tiko na gauna ni siga nikua. Koya ni au a lesi tiko e lomalagi na vakanakonako levu. Soli tiko na taledi, na yalo, na igu, vakasama. Kena mai vakatoka ga na kena rairai vakabuna na siga nikua. Ena vakanakonako tiko vei kemudrau. Vakanakonako tiko vei Tutua na vuku ni nona kauwai tiko mai. Na ni rau veitalanoa tiko. Sa mai vakatoka na kena rairai na bogi na siga nikua. Vakanakonako tiko tiko Daku na vuku ni nomu veiliutaki tiko. Na kena sasagataki tiko na tiko na noda tikotiko e Viti. Na taka na veiyasai vuravura. Tolu na vakanakonako vua tara tiko na gauna qoi, vakanakonakotaki iratou tiko na Takona na Lavo. Na neitou loma ni yasana na Mosi. Ni kila ni sa mai toso ga tiko na bogi na siga nikua ni nodatou vula ni nodatou program. Na yasana na Mosi. Koya na au mai tara tiko na gauna qoi vei kemudou na taucoko na Takona na Lavo, dou sa mai vakaitavi oti na program na qoi. Vei mai tara tiko qoi, mai sauma tiko na vakanakonako levu. Dou sa mai tekivutaka, kemudou kece na tekivutaka mai. Dou sa mai tinimi tiko na gauna ni siga nikua. Koya na dou sa mai tara tiko na gauna qoi, vakanakonako kemudou kece na Takona na Lavo. Nomudou, kemudou kece na sarasara tiko mai. Vei iratou mada na warai sema tiko mai na gauna ni siga nikua. Tara tiko na vakanakonako levu. Vu nomudou mai tekivutaki. Dou sa mai sogota tiko na gauna ni siga nikua. Koya na au tara tiko na gauna qo, vakanakonakotaki iratou tiko ya. Na veidia tale tiko na vakanakonako. Iratou i koro taucoko na lewe i Viti. Sarasara tiko mai na gauna qo. Na valagi, Viti raraba, yasa i Suva. Viti Levu, Vanua Levu. Na veiyanuyanu. Vakabibi vei iratou taucoko mai, vei koro taucoko na tu mai vavalagi. Iratou na Takona na Lavo ratou tiko mai valagi. Koro taucoko na lewe i Viti. Kemudou, kemunu kece na wekaqu nu vakarorogo na oti mai na siga nikua. Tara na gauna qo, vakanakonakotaki kemunu tiko ya na veidodoliga taucoko yaco mai na bogi na siga nikua. O vei gusudratou tiko na vakanakonako. Ratou taucoko na lewe ni matasere. Rau toutou. Ratou taucoko na lewe ni matavuvale, nodratou veitokoni tiko mai. Gusudratou tiko na gauna ni siga nikua, bogi ni siga nikua, na vakanakonako levu. Nomu soli tiko mai na nomu iyau. Iyau dodonu me na soli tiko mai na matavuvale, bula na matavuvale. Ma vagolei toka mai vana na ivatavata qoi. Loma ni matalala nako qoi na bogi ni siga nikua, vei gole tiko yani tou vakanakonako levu na gauna ni siga nikua. Kena soli tiko na yalo. Soli tiko na iyau. Na mai rauta e lewe tale na itosotoso vou na gauna ni siga nikua. Koya na me vakanakonakotaki keda taucoko, keda sara tiko. Takona Lavo, kei koro taucoko na wekaqu na Viti Levu, Viti Levu. Mai Viti. Vei iratou taucoko. Dou na vakarorogo tiko mai Lau. Dou sema tiko mai na gauna qo mai Lakeba, kemudou taucoko na qasenivuli. Au sa vakanuinui vinaka tu ya na veiqaravi. Na qai sota tiko ya dua na gauna lekaleka mai qoi. Vakanuinui tiko ya na sema tiko mai. Iratou taucoko na mata itokani cakacaka. Na sema beka tiko mai na gauna qoi. Sa matataki kedatou taucoko tiko na gauna ni siga nikua. Kena vakaraitaki tiko na dua na taledi lada. Taledi soli tiko na Kalou. Tou veirai tiko ya loma ni bai ni koronivuli. O sa mai matataka tale tiko na dua tale taledi e soli tiko na Kalou. Na dodonu me na matanitaki tiko na veigauna. Na warai dodonu me na buluti tiko. Koya na au mai vakanuinui tiko na vakanuinui lewe ni matavuvale, lewe ni matasere, na gauna ni siga nikua. Vinaka, vinaka vakalevu sara Daku. Me vaka au kaya tiko e liu rai ni qoi e kena imatai, Warai ni kena iotioti qo, ena bau tale tu ya dua na veisureti tale dua na gauna i muri, ena kena veisureti tiko na kena tavo na nomudou album. Ena gole tiko ya na veitokoni, e? Kevaka e dua tale na ka dou gadreva, ena tu vakarau o Lavo, Tamai Rokobati, ena kena veilagoataki na veivanua me sema ia, e valu na veivuke era na sema tiko mai. O kila e valu era na qai sarasara tale mai ni sa na oti na nodatou live, ni sa na biu kaba na kena video. Vei kora mada ga na sema tiko mai valagi, dua na ka na nodra taleitaki na rorogo, e? Levu na sere dou mai lagate, na valu na sere vovou, totoka, totoka vakaoti na taledi. Io, koya sara na Nai, Lavo, dua tale na ka o via vosa vei iratou na turaga. E? Io, okay. Sa keirau vakanakonakotaka vakalevu ena nomudou sa mai sogota sara tiko na vula kei na mosi. Vei kemuni taucoko na dau bau tiko mai ena veimoni macawa da dau rogo italanoa. Ni kabu na qai caka tiko e dua tale na forum, na kena me sogo taucoko ia na veilagoyaki na 7 na kaloko. Ni kabu e vica ratou sureti tiko mai, me ratou mai wasa na nodratou cakacaka, vaqasenivuli mai Australia, o Mrs Thelma Morel, ratou na Morel Vuki, vuniwai Joeli Varo, vata kei Dakumika Belena mai Waivaka, vata kei Lavo, Tamai Rokobati, ena 7 na kaloko ni kabu. Sa vakanakonakotaki sara tiko ga vakalevu na veitokoni. Vei kemuni taucoko na takona Lavo, vakarogo tiko mai na gole nikua. Ia, na bogi nikua sa bau rogorogo nako dina na sere kei na taledi e mai wasei tiko daku. Io, ni se bera ga ni mai cavuta tale na ka o via wasa. Tiko na, au via soli tiko na dua noqu ivakasala vei kora taucoko na tabagone. Mada au se bera niu vakaoti, au se tabagone tiko qoi. Au se, e dua tiko na noqu ivakadre vei kora. Kora taucoko na vakataledi tu. Tu beka na mai na koro, sa ma cakacaka beka tu. E dua tiko na noqu ivakadre vei keda taucoko kece sara. Na lana siniku. Taumada mo na kila tiko na keda sa ma dui kilai keda tiko na dui solisoli tiko vei keda. Vei taledi. Ia valu ra dau maduataki tiko na taledi ra dau tiko vei keda. Taumada qo na qiriqiri. Lagasere. Vara tu na matanalevu. Vara matanalevu ena dua na ka dredre vei keda. Ma vei, vakabibi tiko vei kedatou na tiko mai na koro. Tou sa dau, ma dau matau tu tiko na vei keda na dau lalagasere vata toka na koro. Na dredre, dua na ka na kena dredre, na vatu matanalevu. Sa qai wasa na dau taledi. Koya na, io, e dua na ivakalesilesi nai. Na rawa ni sogoti na nomu taledi. Rawa ni reva tale na nomu taledi. Kauta tani tale vei koya. Vaka na vakayagataki tiko. Na vakayagataki tiko, makututaki tiko, ena dua na vanua na ko na qai vakabasikatia na turaga na nomu taledi. Na qai vakaivurevure ni bula tale vei kora na kena vovo ni matavuvale. Vurevure bula mada na vei koko. Vata i koko. Koya na, io, ma dre tale tiko vei kedatou na, keda taucoko sara tabagone, vei keda mada na tiko vei keda na taledi ni lagasere. E voli vei kora, levu sara vei keda na dau lagasere, ma tu na buturara ni lagasere. Ma tu nodra katokatoni. Koya na vanua na vatini yana. Vurevure ni lavo tale, vurevure ni bula vei kora. Vaka mada ra oro vakacakacaka. Sa madua tu na vurevure ni lavo vei koko qo na lagasere. Vaka mo qai cakacaka tiko, lagasere, na vakataunava na makutu. Ke o rai na makutu, vaka na e vakatoka tu Mika Belena, o varoga tiko mai na nodrau italanoa. Ke o rai na makutu, o rai na karoti. O rai na makutu mai vale. Vakadredre kece na dua na musu stavi. Na qai vakatara na vua na musu na labota dua na vata gedegede qo. Koya na, o na kerea tiko me na tiko vei keda na levu sota dede, yalomatua. Gataka na nomu taledi. Me rawa ni vurevure bula tale vei koko. Matavuvale. Na vakatakilai koko e vuravura. Koya na tua mai dua tiko na vosa vakadre. Sega ni vakasala vei na tabagone, vei kora taucoko na tu na nodra taledi. Na kena gauna oqo me da sa ma toso mai. Me vakaraitaki. Me na bau na veivosaki ni vuli, talo ni vuli. Bau tale tiko na veitalanoa ni taledi. Koya ne mai gusudra tiko na vanakonako. Sa gusumu tale tiko na vakasalataki na gauna ni siga nikua. Ni vakasara toka kina levu dau. Vinaka, vinaka vakalevu sara Daku na veiliutaki, dua na ka bibi na veiliutaki. Talei na kena vakataudonu tiko na nomu kaci ena koro, ratou bau mai, ratou na lavo me ratou mai veitomani tu ena lagasere ena bogi nikua. Vakacava, e dua tale na sere me kena itinitini ni nodatou soqo nikua, se cava nomu nanuma Daku? Donu Daku. Okay. Toso na laga tale dua na otioti ni sere. Donu. Toso na laga tiko na iseisa vulagi lasi kina me toso na vakamoce tiko vei kemuni kece na lewe i Sarava. Sa vinaka. Dua na takoso lavo mai Namosi. Vinaka. Vinaka sara. Vinaka, vinaka Daku. Vinaka vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sa otioti ni sere oqo. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ni na kua ni guilecava na nomuni cau. Ni veitokoni ena nodratou yaya ni qiriqiri na matasere na Matauca Brothers Serenaders mai na ruku ni Bua. Sa biu tiko yani na nodratou M-PAiSA, na nodratou naba ni MyCash, kei na baqe, na BSP kei na Westpac. Kevaka e so vei kemuni o ni na qai sema tiko mai ni sa na oti na live, ni qai biuta yani na nomuni cau ena nodratou gaunisala ni veitaratara ni baqe kei na MyCash kei na M-PAiSA. Vinaka, vinaka vakalevu sara na loloma vakaitamera ena bogi nikua. Vinaka. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara daku. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na lavo. Vakanuinui vinaka tu. Tou qai veitaratara tiko, dua tale na gauna tale mai muri, koya tiko tamai Rokobati, dou na qai sureti tale. Mo dou na qai bau tale mai, tou qai veitaratara tiko ena vuku ni nomudou sasaga, ena nomudou inakinaki ni nomudou toso ena nomudou matasere. Ma donu, tou sa vakamoce tiko ya qo i Hawaii. Naka, naka, dou moce. Isa. Moce, moce Viti. Naka, naka vakalevu.